مستحبات الصيام ثم بعد ذلك مكروهات الصيام، ونكون قد انتهينا من باب الصيام وكتاب الصيام في الفقه الميسر. إن شاء الله موجود المترجم أو الأستاذة التي تترجم. بسم الله نبدأ. موجودة؟ أستاذة هل تسمعون؟ نعم شيخ، نسمعك. طيب من سيترجم؟ طيب بسم الله، من سيترجم؟ نبدأ. نعم أنا لا بأس يا شيخ. طيب بسم الله. قال السادس من مستحبات الصيام، الأمر السادس صوم يوم وإفطار يوم آخر، لقوله عليه الصلاة والسلام: أفضل الصيام صيام داود عليه السلام، كان يصوم يوما ويفطر يوما، وهذا من أفضل أنواع التطوع. تفضلوا. Bismillahirrahmanirrahim. Pembahasan nomor 6 yaitu puasa sehari dan berbuka sehari, sebagaimana Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam bersabda bahwasanya puasa yang paling utama adalah puasa Daud alaihi salam, bahwasanya Nabi Daud itu dahulu berpuasa sehari dan berbuka sehari. Nah, dan puasa ini adalah afdhalu anwa'i tatawwu', puasa sunnah yang paling utama. Khalas ya Syekh. طيب النبي أولا في هذا الحديث فوائد. الفائدة الأولى: النبي صلى الله عليه وسلم قال أفضل الصيام، ومعنى ذلك يوجد صيام هو أفضل كذلك، لكن هذا أفضله، يعني أكثرهم فضلا أو أكثرهم أجرا، أو يعني ولذلك قال أفضل. معنى ذلك يوجد صيام آخر هو ذو فضيلة وذو مرتبة عالية، لكن هذا يعتبر أعلى. تفضلي. Makna afdalu anwa'i siyam di sini, afdal anwa'i tatawwu di sini, bahwasanya sebenarnya semua puasa sunnah itu memiliki keutamaannya masing-masing. Tetapi puasa Daud ini adalah yang paling utama. Tapi semuanya juga afdal, tapi puasa Daud ini yang paling afdal. Jelas ya Syekh? طيب لماذا النبي صلى الله عليه وسلم يعني قال أفضل الصيام صيام داود أن يصوم يوما ويفطر يوما؟ لماذا لم يكن الصيام دائم، يعني يصوم طوال السنة أحسن؟ لماذا؟ أولا لأن العبادة، يعني العبادة تحتاج إلى ماذا؟ تحتاج إلى عزيمة وراحة، تحتاج إلى قوة حتى يعني أعبد الله عز وجل، وتحتاج إلى استراحة حتى أعيد النشاط. فلذلك كان يوم إفطار ويوم صيام. تفضلي. Kemudian kenapa di sini Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam mengatakan bahwa puasa yang paling utama itu adalah berpuasa sehari dan berbuka sehari? Alasannya karena dalam ibadah itu tidak boleh terus-terusan. Jadi harus ada istirahatnya. Ya, jadi puasa sehari dan berbuka sehari ini afdol. Jadi dengan begitu seorang hamba kuat melaksanakan ibadahnya. Gitu ya, karena ibadah itu tahtaj ila al-quwah, butuh kekuatan, butuh istirahat gitu ya. Jadi begini, afdhalus siyam itu adalah yang puasa sehari dan berbuka sehari, bukan yang puasa terus-terusan. Khalas ya Syekh. طيب فلذلك ماذا يعني كما ذكرنا جعله ماذا جعله أفضل الصيام. إذن الله عز وجل يعني جعل جزءا من العبادة هي استراحة. لو كان العبادة كلها دائما عبادة ولا يوجد يعني استراحة، وهذه الاستراحة هي عبادة في نفس الوقت. لماذا عبادة؟ لأنها تكون سببا لأن يستعد الإنسان لعبادة أخرى أو وسيلة لعبادة أخرى.
وهذا مثل إفطار يوم أو إفطار يوم العيد أو إفطار يوم الجمعة، فهذه يتقوى بها الإنسان. ولذلك يوجد عبادة أن تعمل بها وهي ليست صيام، ليست امتناع، فرح وماذا وبهجة وسرور، فكانت العبادة امتناع وعبادة إقبال أو فرح وسرور. طيب. Nah, kemudian di sini tadi saya menjelaskan bahwasanya di antara rahmat Allah Subhanahu wa taala itu menjadikan istirahat itu sebagai ibadah. Makanya Allah tuh menjadikan ada beberapa hari yang dilarang puasa, seperti hari Jumat itu kan dianjurkan tidak berpuasa ya. Kemudian di Ayyamul Id itu juga tidak boleh berpuasa. Nah, dengan tidak berpuasanya ini justru menjadi ibadah. Nah, ini adalah ibadah as-surur ya, ibadah yang memberikan kita ketenangan, kesenangan, kekuatan gitu. Jadi di antara rahmat Allah itu ya gitu. Jadi nggak semua ibadah itu bentuknya sholat, puasa, karena istirahat pun kalau kita niatkan untuk kuat beribadah itu jadi ibadah. Khalas ya Syekh. طيب الأمر السابع من الأشياء التي هي مستحبة صيام شهر الله المحرم. صيام شهر الله المحرم من العبادات المستحبة. لماذا شهر الله المحرم؟ لقول النبي صلى الله عليه وسلم أفضل الصيام بعد رمضان. شوف الآن يتكلم مثل الحديث الأول، أفضل، فقال في هذا الحديث أفضل الصيام بعد رمضان شهر الله المحرم، وأفضل الصلاة بعد الفريضة قيام الليل. معنى ذلك يوجد صلاة جميلة ولها فضيلة، لكن أحسنها قيام الليل، ويوجد صيام جميل ومقبول وله أجور كثيرة، لكن أفضله شهر الله المحرم. فلذلك كان أفضل الصيام أو يعني من سنن الصيام أن يصوم الإنسان في شهر الله المحرم. تفضل. Nah, kemudian di sini nomor 7, siam pada berpuasa pada bulan Muharram. Sebagaimana hadis Abu Hurairah radhiyallahu an bahwasanya Rasulullah bersabda, puasa paling utama adalah puasa setelah puasa yang utama setelah puasa Ramadan adalah puasa Muharram gitu. Jadi maksudnya semua puasa utama, tapi puasa yang lebih utama setelah Ramadan itu adalah puasa Muharram gitu. Kemudian sholat yang lebih utama setelah fardhah. Jadi fardhah itu lebih utama ya, dan setelah fardhah itu yang lebih utama itu adalah sholatul lail. Dan maknanya di sini semua ibadah sunnah dari puasa dan sholat itu memiliki keutamaannya masing-masing. Tetapi yang paling utama di sini, nah kalau puasa yang paling utama berarti pada bulan Muharram. Kalau sholat yang paling utama berarti sholat sunnah yang paling utama berarti itu sholatul lail. Khalaas ya Syekh. طيب لماذا كان صيام شهر الله المحرم من أفضل الصيام؟ لماذا؟ أولا لأنه شهر في أول السنة، والأفضل أن تفتتح يومك بعبادة مثل صلاة الفجر في أول اليوم. محرم في أول السنة، فالأفضل أن تبدأ به بعبادات مثل ماذا؟ مثل الصلاة والصيام والإكثار من الصيام. هذا إذن يعني الفائدة الأولى واللطيفة الأولى لأنه أول السنة، والأحسن أن تستفتح أي تفتح سنتك بعبادة أو بخير، وأفضل ما يكون صيام. تفضلوا. Nah, kemudian di sini kenapa puasa Muharram itu menjadi puasa sunnah yang paling utama? Karena puasa Muharram itu terletak di awal tahun, ya bulan Muharram nih awal tahun. Nah, dan yang paling utama, yang bagusnya itu adalah kita memulai hari kita dengan ibadah. Gitu, makanya puasa Muharram ini dijadikan puasa yang sunnah yang paling utama. Kemudian seperti halnya tahajud seperti itu juga. Jadi karena sholat tahajud ini adalah awwalu yaum, yang mana awal kita menghadapi hari setelah tidur itu adalah tahajud, maka sholat tahajud ini adalah sholat yang paling utama, sholat sunnah yang paling utama. خلاص يا شيخ. طيب المسألة الثانية
صيامه لأنه محرم. شهر الله ماذا؟ شهر الله المحرم. ما معنى شهر الله المحرم؟ يعني فيه الامتناع عن المعصية، فيه الامتناع عن القتل، ولذلك هو من الأشهر الحرم التي كان العرب يجلونها. فالأحسن أنك تبتعد عن المعصية وتعمل الطاعة، وهذا شهر الله المحرم خير شهر ليكون لهذا العمل: ابتعاد عن المعصية، ابتعاد عن القتل، ابتعاد عن السرقة، عمل الطاعة. وعمل الطاعة صلاة وصيام وزكاة وغيرها. تفضل. Nah, kemudian kenapa dinamakan Muharram juga? Karena pada bulan Muharram ini imtina anil ma'siyah. Di situ ada apa? Pencegahan melakukan maksiat pada bulan itu ya. Seperti kalau di bulan Muharram itu afdolnya kita menjauhi dosa-dosa gitu ya. Kayak perang juga kan nggak boleh di bulan Muharram, kemudian nggak boleh membunuh, nggak boleh mencuri, dan apapun itu perbuatan buruk itu tidak boleh dikerjakan di bulan haram, yaitu di bulan Muharram ini. خلاص يا شيخ. طيب المسألة الثالثة في شهر الله المحرم صيامه أيضا ماذا؟ شكر لله عز وجل. وهذا الشكر لماذا؟ كما سأل الرسول صلى الله عليه وسلم اليهود عندما وجدهم يصومون عاشوراء وعاشوراء، فقال: لماذا تصومون عاشوراء؟ وعاشوراء هو اليوم العاشر من محرم. فلما سأل النبي صلى الله عليه وسلم اليهود قالوا: هذا يوم يعني نصلي لله أو نصوم لله عز وجل شكرا نجى الله فيه موسى من فرعون وملئه ونجاه من الغرق ونجاه من فرعون، فهذا نصومه شكرا لله عز وجل. فالنبي صلى الله عليه وسلم قال: نحن أحق بموسى منكم، نحن أحق بموسى منكم. فصيامه يعتبر شكر لله عز وجل على نعمة ماذا؟ على نعمة الإسلام، على نعمة النجاة، على نعمة العافية وغير ذلك. تفضلي. Nah, kemudian alasan yang ketiga ya, kenapa puasa Muharram ini adalah puasa sunnah yang diutamakan, itu karena untuk syukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Karena pada bulan Muharram ini ya, tepatnya pada tanggal 10 Muharram, ketika Nabi ditanya oleh para sahabat kenapa disunahkan puasa di 10 Muharram. Nah, maka Nabi menjawab, karena pada hari ini, di tanggal ini adalah tanggal di mana Allah Subhanahu wa taala menyelamatkan Nabi Musa dari serangan Firaun. Dan kita ya, umat-umat setelahnya ini adalah umat yang lebih pantas bersyukur. Maka kita mensyukur nikmat Allah Subhanahu wa taala itu dengan berpuasa pada tanggal 10 tersebut. Khalas ya, Syekh. الأمر الثامن صيام 9 من ذي الحجة. وصيام 9 من ذي الحجة هي التي تبدأ من أول شهر ذي الحجة في 1 ذي الحجة وتنتهي باليوم التاسع، واليوم التاسع هو يوم هو يوم عرفة، وذلك لقوله عليه الصلاة والسلام في فضل العمل فيها: ما من أيام العمل الصالح فيهن أحب إلى الله من هذه العشر. والصوم هو جزء من العمل الصالح، يعني يستحب الإكثار من الطاعة في 9 الأيام من ذي الحجة، وهي من 1 إلى 9 ذي الحجة. والإكثار من العمل الصالح يعني من أفضل الأعمال الصالحة الصيام. تفضلي. Kemudian yang ke-8, puasa sunnah itu adalah puasa pada tanggal 9 Dzulhijjah. Dan puasa ini itu dimulai dari awal bulan Dzulhijjah ya, teman-teman, sampai akhir Yaumut Tasi, tanggal ke-9, yaitu Yaum Arafah. Dan ini diriwayatkan oleh hadis sallallahu alaihi wasallam, "Min ayyamil amali shalih", tidak ada hari-hari amal soleh yang lebih dicintai oleh Allah min hadhil ashr, daripada 10 Dzulhijjah ini. Dan wasawum, dan puasa itu dari amalus soleh. Jadi kita disunahkan puasa pada tanggal 1 sampai 10 Dzulhijjah ini itu untuk beramal soleh, dan puasa itu dari afdol amalus soleh, amal soleh yang paling utama. خلاص يا شيخ. طيب إذا في الأيام التسع من ذي الحجة فيها العمل الصالح أحب إلى الله عز وجل.
إذا ما هو العمل الصالح؟ قد يكون الذكر، والإكثار من الذكر مطلوب في الأيام التسعة الأول من ذي الحجة. قد تكون الصدقة. ما من أيام العمل الصالح، أي عمل صالح. قد يكون إماطة الأذى عن الطريق، قد يكون ماذا يعني الصدقة على مسكين في طريق بأي مال من في هذا العشر. طيب، ما الحكمة بأن يكون هذه العمل الصالح فيها أحب إلى الله؟ وأفضل الأعمال الصالحة الصيام. إذا ما الحكمة؟ الحكمة خاصة للذي يكون في صيام يوم عرفة. الحكمة ذكرها النبي صلى الله عليه وسلم أنها تكفر ذنب سنة ماضية وسنة مقبلة. هذه الأولى. الثانية، الحاج ينقطع إلى ربه، يذهب الحاج إلى مكة منقطعا. كذلك الذي لا يستطيع أن يحج يوجد انقطاع، وهو ماذا؟ سفر القلب. وحج القلب أو سفر القلب إلى الله عز وجل. كيف يكون سفر القلب إلى الله؟ يكون سفر القلب إلى الله بالانقطاع إليه، بالصيام والذكر وقراءة القرآن. تفضلي. Nah, ini kemudian amal yang paling dicintai Allah Subhanahu wa taala itu adalah amal khususnya pada tanggal 9 Dzulhijjah ini ya, teman-teman. Kenapa? Karena tanggal 9 Dzulhijjah ini adalah tanggal yang istimewa, yang mana fadilah puasa pada tanggal ini sebagaimana yang disebutkan oleh Nabi Muhammad SAW itu dapat mengkifaratkan dosa ya, tukafiruz dzunub, itu baik 1 tahun yang lampau dan 1 tahun yang akan datang. Masya Allah ya. Jadi fadilah puasanya itu bisa menghapus dosa. Kemudian yang kedua, pada tanggal 9 Dzulhijjah ini orang-orang yang haji itu mereka yanqati ya. Nah, jadi bagi kita nih yang gak haji, kita bisa dapat pahala haji itu dengan puasa gitu. Dan karena dengan puasa ini insya Allah bisa menggantikan pahala haji gitu ya. Sa'as'al ya Syekh, يعني ما معنى الحاج ينقطع يا شيخ؟ نعم، معنى الحاج ينقطع معنى ذلك يعني معناه أن الحاج يعني لا يوجد شيء يشغله عن العمل. يعني الانقطاع أنه يعمل لله عز وجل ويتوجه بالعمل إلى الله، ولا يوجد شيء يشغله. يعني عندما يكون في عرفة لا يذهب إلى مكتب تجارة ولا يذهب إلى ملعب رياضة. ينقطع. ما معنى ينقطع؟ يبتعد عن كل شيء من أمور الدنيا ويسير إلى الله عز وجل، أي يصبح عمل من أعماله في هذا الوقت. فلذلك يسمى انقطاع. يعني ما معنى الانقطاع؟ بالجسد. يعني ما معنى بالجسد؟ يعني يذهب ولا يعمل لشيء من أشياء الدنيا في هذا الوقت. كذلك الصائم ينقطع قلبه. ما معنى ينقطع قلبه؟ يتعلق بالله عز وجل ولا ينظر إلى اللذة ولا ينظر إلى ماذا؟ إلى اللذات، ولا ينظر إلى الشهوات. وقد تكون هذه الشهوات حلال يعني، لكنه لا ينظر إليها لأنه صائم. ومعنى صائم انقطع قلبه. ما معنى انقطع قلبه؟ أي لا يعمل للدنيا، لا يتعلق بالدنيا، لا يتعلق بالشهوات. وهذا معنى الانقطاع، أي أنه يكون عمله لله عز وجل ويعمل لله ولا ينظر لشيء آخر ولا يعمل شيئا آخر لغير الله. هذا معنى الانقطاع والله أعلم. Nah ini ya, tadi disebutkan bahwasanya pada tanggal 9 ini al-haju yanqati. Nah, ternyata makna yanqati di sini adalah para orang-orang haji pada tanggal 9 ini kan mereka lagi wukuf tuh di Arafah ya. Dan pada wukuf itu mereka terputus dari apa? Dari perbuatan-perbuatan dosa. Karena mereka wukuf di situ ya, memutuskan segala kecintaan mereka terhadap dunia. Ya, mereka meninggalkan perdagangan mereka meninggalkan amal dunia mereka. Di situ mereka wukuf ya, bertafakur, berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala gitu. Nah, amal inqita ini yang dilakukan oleh ibadah haji
itu bisa dilakukan juga oleh orang yang berpuasa. Yang mana ketika kita puasa, hati kita juga inqita gitu. Hati kita juga menjauhi makan gitu ya. Dengan taqarrub ilallah ini, menjauhi makan dengan puasa gitu. Kita juga melakukan banyak ibadah di tanggal 9 Dzulhijjah ini. Nah, ini insya Allah inqita yang kita lakukan ketika kita belum bisa berhaji ini sampai kepada Allah Subhanahu wa taala, sebagaimana orang yang haji juga inqita di Arafah gitu. Yang mana inqita di sini pokoknya menjauhi dosa ya. Jadi terputus dari segala macam maksiat gitu. Mana inqita di sini. خلاص يا شيخ. طيب عفوا أستاذ، كذلك من معنى الانقطاع، يعني من معنى الانقطاع أن الحاج لا يعمل شيئا غير العبادة، يعني كما ذكرنا أنه عندما يكون في عرفة يذكر الله عز وجل، يدعو فقط لله. يعني هل ممكن هو يتاجر في عرفة؟ لا. هل هو يصنع الرياضة في عرفة؟ لا. انقطاع. ما معنى انقطاع؟ يعني يكون العمل فقط متصل بالله عز وجل، ولا يكون عمل لإنسان آخر ولا لزميل ولا لصديق ولا حتى لنفسه. وكذلك الصيام عندما ينقطع القلب معنى ذلك أنه لا ينظر إلى شيء جميل لذة ولا شهوة، لا ينظر إليها لأنه لا يريدها في هذا اليوم بسبب أنه منقطع. ومعنى منقطع أي أنه يعمل هذا العمل لله ولا يريد شيئا غير الله. Nah, kemudian makna yang qati ini ditambahkan sedikit tadi ya oleh Syekh, bahwasanya pada tanggal 9 ini kan para hujjaj itu mereka terputus dari kegiatan mereka gitu ya, terputus dari perdagangan, terputus dari segala macam sesuatu yang bahkan kebutuhan mereka gitu. Jadi benar-benar fokus ibadah sama Allah Subhanahu wa taala. Nah, ini ya maknanya. Begitupun orang yang berpuasa, ketika kita berpuasa gitu ya, kita meninggalkan segala macam hal yang dilarang oleh Allah Subhanahu wa taala, kayak misalnya melihat sesuatu yang Allah haramkan atau berkata sesuatu yang Allah haramkan gitu. Nah, ini juga inqita. Jadi saat kita berpuasa, insya Allah kita melakukannya ikhlas dengan Allah Subhanahu wa taala, karena Allah Subhanahu wa taala. Nah, ini juga namanya inqita. Jadi ketika kita melakukan amal puasa ikhlas, ini insya Allah disebutnya dengan inqita. خلاص ya Syekh. بارك الله فيك. ثم بعد ذلك ماذا؟ يعني بعد ذلك المسألة الثالثة ما يكره ويحرم. ما يكره ويحرم من الصيام. ما معنى ما يكره ويحرم؟ الأصل أن الصيام الإنسان عندما يصوم يكتب الله عز وجل له الأجر، لكن عندما يحرم الصيام يعتبر الذي يصوم يكتب له سيئة وليس حسنة. لماذا؟ لأن الحرام هو الذي يعاقب فاعله، الذي يعاقب فاعله وماذا؟ ويثاب تاركه. فلذلك ماذا؟ الحرام يعني الصيام المحرم هو، لماذا نقول الصيام المحرم؟ لأنه ماذا؟ يعني الأفضل أن الصائم يكتب له حسنات، لكن عندما يصوم شيئا حرام محرم يكون العكس، يكتب له سيئة ولا يكتب له حسنة. لماذا؟ لأن الحرام هو الذي يثاب تاركه ويعاقب فاعله. تفضلوا. Nah, kemudian masalah ketiga ini adalah perkara yang dimakruhkan dan juga diharamkan bagi orang yang berpuasa. Nah, kalau perkara yang dimakruhkan ini masih puasanya masih sah gitu ya, cuman pahalanya berkurang. Kalau yang yahrum ini, dia puasanya udah nggak diterima, bahkan ditulis sebagai dosa ya, karena arti dari haram itu sendiri adalah mayusabu ala tarkihi wa yu'aqabu ala fi'lihi gitu. Perkara yang diberikan pahala apabila kita meninggalkannya dan diberi dosa apabila kita mengerjakannya. Itu makna haram tersendiri. Makanya ketika kita berpuasa dan melakukan pengharaman, itu menjadi hal yang tidak dibolehkan dan juga dihitung sebagai dosa. Tamam ya Syekh? Khalas. Baik. إذن أولا يكره إفراد شهر رجب بالصيام. ما مقصوده؟
مقصوده أن الإنسان لا يصوم طوال السنة، لا يصوم طوال السنة، ثم إذا جاء رجب يصوم فيه. فإفراد شهر رجب بالصيام مكروه. ومعنى مكروه أن الإنسان إذا تركه يكتب له الأجر، وإذا فعله لا يعاقب لأنه مكروه. إذن إفراد رجب أو شهر رجب بالصيام مكروه، وذلك لأن رجب يعد من شعائر الجاهلية، أي من العبادات التي كان يعبد أهل الجاهلية أو يتعبد به أهل الجاهلية من صيام أو ماذا أو ذبح أو غير ذلك. طيب، وقد كانوا يعظمون هذا الشهر، أي يجعلونه شهر معظم أفضل من رمضان من ذي الحجة، فلو صامه مع غيره لم يكره. مسألة يعني إذا هو يصوم محرم، يصوم شعبان، يصوم رجب، مع هذه الأشهر لا يوجد مشكلة، لكن أنه فقط يأتي لرجب ويصومه ولا يصوم شعبان، يصوم رجب ولا يصوم محرم، يصوم رجب ولا يصوم ربيع، فهذا مكروه. لكن عندما يصوم جميع الأشهر إذا صام رجب لا يوجد مشكلة، لا يوجد مشكلة، لأنه حينئذ لا يكون تخصيصا له بالصيام. والدليل على ذلك ماذا؟ ما روى أحمد ابن خرشة بن الحر قال: رأيت عمر بن الخطاب يضرب أكف المترجبين ثم حتى ماذا يضعها في الطعام، وقال: كلوا فإنما هو ماذا هو شهر كانت تعظمه الجاهلية. يعني المقصود بهذا الحديث أن عمر بن الخطاب كان الذين يصومون في شهر رجب يأخذ يده ويضربها ثم يجعلها بالقوة في الطعام ويقول لهم: يلا كل في الطعام. لماذا؟ لأن هذا الشهر لا نفرده في العبادة، إنما كانت الجاهلية تصنع كذلك. تفضلوا. Afwan ya Syekh, lam afham makna akaful mutarajjibin. يعني كان عمر بن الخطاب يأخذ اليد، الكف هي اليد، هي الخمسة الأصابع والكف. الكف المقصود بها اليد التي ماذا يسلم بها الإنسان على غيره. فعمر بن الخطاب كان يأخذ هذه الكف ويضربها، أي يأتي بالعصا ويضرب اليد. معروفة كيف يضرب الإنسان يد الآخر. ثم بعد ذلك يأخذ هذه اليد ويضعها في الطعام بالقوة. لماذا؟ يريد منه أن يأخذ الطعام ويأكل منها أو يأكل من هذا الطعام. لماذا يصنع ذلك؟ حتى يفطر. لماذا؟ لأنه يصوم رجب خصيصا، وعمر الخطاب كان ينهى عن صيام رجب خصيصا. Oh, idan mutarajjibin hada min kalimah an-nasu alladhi yasumuna fi syahri Rajab. Oh, na'am. Faqat. Na'am. Nah, kemudian yang pertama itu adalah dimakruhkan puasa pada bulan Rajab saja gitu ya. Ifradu syahri Rajab bisyam. Jadi puasa 30 hari di bulan Rajab penuh gitu. Gak boleh. Itu makruh. Makna makruh di sini kalau dikerjakan nggak apa-apa, tapi meninggalkannya lebih utama gitu ya. Karena kenapa dimakruhkan? Karena bulan Rajab ini dahulu itu min sya'airil jahiliyah, dari bulan-bulan ibadahnya atau bulan-bulan agungnya orang-orang jahiliyah. Jadi orang-orang jahiliyah itu dulu sangat mengagungkan bulan Rajab ini. Ya, tapi di sini ada pengecualian. Kalau misalnya dia puasa Rajab ini dibarengi dengan puasa di bulan yang lain, itu nggak apa-apa, nggak makruh. Misalnya dia puasa Rajab tapi Sya'bannya puasa juga, Muharramnya puasa juga. Nah, ini nggak apa-apa, nggak makruh. Ini yang dimakruhkan itu kalau dia ifrat, hanya puasa di bulan Rajab aja gitu, nggak di bulan yang lain gitu. Nah, sebagaimana hadis yang diriwayatkan oleh Ahmad bin Khorsyah, ya, pada saat itu dia melihat Umar bin Khattab memukul tangan orang yang mutarajjibin, orang yang puasa di bulan Rajab gitu ya. Kemudian Umar bin Khattab menaruh tekanan di orang-orang yang berpuasa saat itu dan berkata, makanlah gitu. Karena bulan ini adalah bulan yang dahulu
umat jahiliyah itu sangat mengagung-agungkannya gitu. Jadi kalau kau puasa itu ibarat kau juga mengagungkan bulan ini gitu. Makanya nggak boleh ifrat atau mengkhususkan puasa di bulan Rajab ini. Nah begitu. Nah, khalas ya Syekh. طيب بعد ذلك ماذا؟ إفراد يوم الجمعة. إفراد يوم الجمعة أي لا يجوز للإنسان أن يصوم يوم الجمعة فقط بمفردها، وإذا أراد أن يصوم الجمعة يصوم يوما قبلها أو يوما بعدها. لماذا؟ لحديث قوله عليه الصلاة والسلام لا تصوموا يوم الجمعة إلا أن تصوموا يوما قبله أو يوما بعده. إذن إذا هو يصوم رجب مع الأشهر الأخرى جائز، إذا هو يصوم الجمعة مع الأيام الأخرى جائزة، لكن الذي هو مكروه فقط إفراد، يعني أنك تخصص رجب فقط أو تخصص الجمعة فقط. لماذا يوم الجمعة لا يجوز إفرادها بالعبادة؟ لأن الجمعة عيد، يوم عيد للمسلم. هذه الجمعة هي عيد للمسلم، العيد الأسبوعي، نهاية كل أسبوع يوجد عيد، نهاية كل سنة يوجد عيد. فلذلك ماذا؟ كانت هذا الجمعة، فالإنسان يعني لا يجوز له أن ماذا؟ أن يصوم في يوم سروره وفرحه. لماذا؟ لأن العبادة كما تكون في الصيام كذلك تكون العبادة في الفرح والسرور، والأعياد عبادة. هذه أولا. الأمر الثاني من الحكم واللطائف أن لا نصوم يوم الجمعة بمفردها، لأنها يوم عبادة ويوم عيد، فالإنسان يتقوى بجسمه على العبادة ويدخل السرور على قلبه ونفسه وجسده وعلى أهله إن أمكن. وهذا أيضا ماذا؟ وهذه هي الحكمة الثانية، أنه ماذا؟ لا يكون صائما يعني ماذا؟ مبتعدا عن ماذا؟ عن ما يسعد النفس أو يرفه هذه النفس. تفضلي. Kemudian yang kedua, dimakruhkan juga puasa pada hari Jumat. Maksudnya di sini mengkhususkan puasa pada hari Jumat. Itu nggak boleh ya. Sebagaimana sabda Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam, janganlah kalian berpuasa pada hari Jumat kecuali apabila kalian berpuasa satu hari sebelumnya atau satu hari setelahnya. Ini ada pengecualian juga nih. Nah, puasa hari Jumat ini nggak makruh kalau misalnya kita puasa hari Kamisnya atau hari Sabtunya gitu. Kayak puasa Daud tadi ya, kan diselang-seling, tiba-tiba dapat hari Jumat nih, karena Kamisnya nggak puasa. Nah itu nggak makruh puasa hari Jumatnya. Kemudian kenapa diantara hikmah dilarangnya puasa pada hari Jumat ini? Yang pertama itu alasannya karena hari Jumat ini adalah idnya di usbu ya. Jadi kalau di setahun itu kan idnya Idul Fitri. Nah kalau di seminggu ini idnya itu hari Jumat gitu. Jadi tabar dihitung sebagai hari rayanya orang Muslim mingguan gitu ya. Jadi dimakruhkan puasa juga pada hari Jumat ini. Kemudian alasan yang kedua adalah karena pada hari Jumat ini adalah hari ibadah. Jadi mengapa dimakruhkan puasa? Karena agar orang-orang itu kuat gitu berpuasanya ya. Kuat. Jadi nggak ada perkara yang bikin mereka lemes gitu kan. Kalau puasa biasanya lemes gitu ya, pengennya tidur. Nah, makanya dimakruhkan yang puasa itu agar mereka lebih bersemangat beribadah gitu, lebih bersemangat membaca Qur'annya, lebih semangat sholawatnya gitu. Khalas ya Syekh. الأمر الثالث يكره إفراد يوم السبت. إذن هذه الثلاثة، إفراد رجب، إفراد الجمعة، إفراد السبت، كلها إفراد. يعني ما معنى إفراد؟ أن تصوم بمفردها، لكن تصومها مع غيرها يجوز. فقال يكره يوم إفراد السبت بصيام، لقول عليه الصلاة والسلام لا تصوموا يوم السبت إلا فيما افترض عليكم. يعني لا يصوم الإنسان يوم السبت بمفرده إلا إذا كان فرضا. ما معنى فرضا؟ يعني ناذر أو صيام واجب أو قضاء. يعني أما بالنسبة يصومه كذا بمفرده لا، يعني يكره. وقوله لا تصوموا معنى ذلك دال على ماذا؟ على الكراهة، لأن النهي قد يكون للتحريم وقد يكون للكراهة. طيب، والمقصود ماذا؟ هو تخصيصه بالصيام. أما إذا صام قبله أو بعده لا بأس، لا بأس
لحديث النبي صلى الله عليه وسلم ماذا؟ لقوله عليه الصلاة والسلام لأم المؤمنين جويرية وقد دخل عليها في يوم الجمعة وهي صائمة: أصمت أمس؟ قالت لا. قال: أتريدين أن تصومي غدا؟ قالت لا. قال: فأفطري. ثم بعد ذلك ماذا؟ يعني معنى ذلك أنها لابد أن تصوم ماذا؟ أن تصوم يوما قبل الجمعة ويوما بعده. وكذلك ماذا؟ وكذلك السبت. ومعنى الكراهة كما ذكرنا أن يخص السبت بيوم دون غيره. تفضلوا أستاذ. Kemudian yang ketiga itu adalah mengkhususkan puasa pada hari Sabtu. Ya pokoknya yang dimakruhkan yang mengkhususkan ya, dari puasa Rajab tadi atau puasa hari Jumat tadi, pokoknya yang dimakruhkan itu yang mengkhususkan gitu. Jadi nggak boleh mengkhususkan puasa pada hari Sabtu. Sebagaimana Nabi bersabda, Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam bersabda, janganlah kalian berpuasa pada hari Sabtu kecuali apa yang diwajibkan atas kalian gitu ya. Misalnya kalau puasa qadha itu nggak apa-apa gitu ya. Dan dimaksud itu adalah an-nahyu an ifradi, melarang itu, yang dilarang itu adalah mengkhususkannya gitu, bukan puasa tapi mengkhususkan puasa pada hari Sabtu. Adapun apabila dia menggabungkan puasanya ke hari lain itu nggak apa-apa, sebagaimana sabda Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam kepada Ummu Mukminin Juwairiyah, waqad dakhala 'alaiha yaumul jum'ah, waktu itu dia berpuasa pada hari Jumat. Asumti ams, kata Rasul, apakah kamu berpuasa kemarin? La. Kemudian Rasul bertanya lagi, kamu mau berpuasa besok? Turidina antasum yuqadan? Qalat la, fa'aftur. Maka berbuka puasalah gitu. Nah, maka dari sabda Rasul yang turidin antasum yuqadan ini adalah dalil bahwasanya puasa hari Sabtu itu dibolehkan gitu ya. Dibolehkan karena dia nanya sama Juwairiyah nih, Rasul tuh nanya sama Juwairiyah, mau puasa besok, berarti besok tuh Jumat. Nah, menjadi dalil kalau puasa hari Jumat itu dibolehkan. Nah, makanya makna karohiyah di sini adalah apabila seseorang itu mengkhususkan puasa pada hari Sabtu. Kenapa? Karena orang-orang Yahudi pada zaman dahulu itu mereka mengagungkan hari Sabtu ini. Halas ya, Syekh. طيب الأمر الثالث أو الأخير سأشرحه جميعا. يحرم صيام يوم الشك، ويحرم صيام يوم العيد، ويكره صيام أيام التشريق. ما معنى يوم الشك؟ يوم الشك هو اليوم 30 من شعبان، يعني ومقصود الشك هل نحن نشك هل هو لا زال شعبان أو هو رمضان. فالذي يصومه ولم يكن يعرف أنه شعبان أو رمضان، يعني شك لم يعرف أنه رمضان، يعتبر صيامه حرام. لماذا؟ لأن العبادة لا تكون إلا باليقين. ما أحد يعبد الله عز وجل كيفما أراد، لابد أن يكون يقين. ودخول شهر رمضان يكون بالهلال، وإذا لم يرى الهلال يجب على الإنسان أن يفطر اليوم 30، يجب. هذا بالنسبة لماذا؟ تحريم صيام يوم الشك. أما صيام يوم العيدين فتقدمنا أن النبي صلى الله عليه وسلم نهى عن صيام يوم العيد، يوم العيد الفطر والنحر، وهي أيضا أعياد المسلمين. وكما تكون العبادة بالصيام تكون العبادة بالسرور والفرح، كذلك عبادة الإنسان عندما يفرح تكون أحيانا عبادة. فلذلك كما تكون العبادة بالصيام والامتناع تكون العبادة في السرور وإدخال السرور على النفس. أما كراهة أيام التشريق فقد بين النبي صلى الله عليه وسلم أنها أيام أكل وشرب، فيعني معنى ذلك أنها أيام استراحة، فلا يجوز للإنسان ماذا أن يتعب نفسه في وقت الاستراحة مثلا. طيب يمكن تشرحي هذه سريعا حتى لا نطيل في هذا المحاضرة. بارك الله فيك. Nah, Ustaz. Syekh. Nah, kemudian yang keempat ini adalah puasa pada hari Rabu. Maksudnya adalah tanggal 30 Sya'ban, ya. Nah, tanggal 30 Sya'ban ini itu hari Rabu karena kita nggak tahu udah masuk puasa atau belum. Ya, tapi kalau misalnya ini kalau misalnya hilalnya itu nggak jelas ya. Tapi kalau hilalnya jelas itu udah nggak ragu lagi berarti.
Nah, itu hadisnya Ammar radhiyallahu anhu ya, barang siapa yang berpuasa pada hari Ragu tanggal 30 Syaban ini maka telah mendurhakai Abul Qasim gitu. Nah, makanya karena pada ibadah ini ya kita butuh apa? Butuh kepastian gitu, butuh kesenangan gitu. Jadi makanya diharamkan juga puasa pada hari Ragu ini. Halas ya, Syekh. جزاكم الله خير. إذا من لديه سؤال يتفضل. أيضا لا تنسوا إرسال الرابط أو إرسال اللينك للذين يسجلون حضور حتى يحصل على درجة حضور. ومن لديه سؤال يتفضل يسأل، ما لم ننصرف إن شاء الله. أستاذ تفضل. يجمع النية صوم الداود مع صوم يوم الخميس واثنين. إذا كان يصوم صيام يوم داود وجاء اليوم الذي سيصومه يوم الاثنين فيصومه لأنه مثلا صيام داود، ويصومه لأنه النبي صلى الله عليه وسلم ماذا يعني ندب إليه، فهذا نية متعددة. يجوز أن يكون اليوم الواحد فيه أكثر من نية، وإن شاء الله يحصل على أجور هذه النية جميعا إن شاء الله. يجوز. نعم، شكرا. بارك الله فيك. Ada ya soal ya, Syekh? تفضل. Masalan imro'ah ya, Syekh. La tasum la tasum fi Ramadan wa ladaiha qada kathirah, mungkin bisa babil haid wal marad was safar kada, thumma yurid an yaqdi saumaha fi yaumis sabt bisabab anna min yaumil itsnain wa yaumil jum'ah hunaka amalun kathirah wa yat'ab kathirah wa yaumul ahad aidan indaha amal kathirah faqat يعني هذا أيام السبت يعني يوم فارغ لها ويخصص صوم قضاء في هذا اليوم، ما حكمها يا شيخ؟ والله يعني تخصيص السبت بالصيام النافلة، تخصيص السبت بالصيام النافلة لأنها تتعبد الله عز وجل بصيام نافلة فتخصصوا بها، هذا هو الكراهة. لكن أنها لا تجد يعني لماذا إفراد الصيام فقط؟ الله عز وجل يعلم النية، إذا كانت فقط تنوي الصيام بسبب أنها غير قادرة ولا مستطيعة في الأيام الأخرى، إنما السبب في ذلك أنها هذا اليوم هو يوم استراحة، فإنها إن شاء الله لا يوجد مشكلة. لكن إذا كان يوجد لديها نية أخرى الله أعلم بنيتها، ولذلك قد يصل إلى الكراهة. أما إذا لا يوجد لها أي نية فهي تقضي إن شاء الله، لا يوجد لها مشكلة بإذن الله. نعم شيخ، جزاكم الله خيرا. بارك الله فيك. ممكن تترجمين السؤال عادي وتشرحين لمن لم يفهم، وكذلك الأستاذ محمد. Nah, tadi kemudian ada pertanyaan ya dari Ustadz Muhammad tadi mengenai mengumpulkan niat puasa pada hari Kamis, puasa Daud dan puasa Kamis. Nah itu nggak apa-apa ya mengumpulkan niat. Kemudian pertanyaan yang kedua tadi mengenai bagaimana apabila seorang perempuan nih, misalnya dia nggak puasa di bulan Ramadan itu dan qadanya lumayan banyak ya, karena mungkin dia haid, terus setelah itu sakit dan sebagainya gitu. Kemudian dia adalah perempuan yang sibuk ya, misalnya kerja dari Senin sampai Jumat, kemudian Sabtunya lanjut kerja, Ahadnya, dan cuman kosong di hari Sabtu, maka dia mengkhususkan qadanya di puasa Sabtu itu karena kerjanya. Nah ini nggak apa-apa ya, karena yang dimakruhkan itu adalah puasa sunnah. Tapi kita kembali lagi kepada niat perempuan tersebut. Kalau misalnya niatnya itu memang karena tidak ada hari lain, itu nggak apa-apa. Tapi kalau misalnya niatnya ada sedikit ya mengagungkan hari Sabtu, nah itu nggak boleh gitu ya. Ada yang punya pertanyaan lagi teman-teman? لا يوجد إن شاء الله يا شيخ. بارك الله فيك. نختم بكفارة المجلس.
Subhanakallahumma wa bihamdika nasyhadu an la ilaha bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. illa anta warahmatullah. Nah, itunya. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi Nah, nih, wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam Syekh. Jazakumullah khairan.